Nimepata kusikia vionjo vya sauti ya Mirade, nikaongea na Rayvanny, so sijui wamefikia wapi, but nilijaribu kusaidia kuona kama itaweza fanikiwa, but this is going to be a it's a monster, it's a monster. Because the sound is still on. Savara is in the house, ladies and gentlemen. Savara ndo sauti ambayo inanogesha sana katika hiyo ngoma ambayo umesikia. Na zaidi hapo, Savara ndo mgeni wetu leo kwenye mseto. Hii ngoma by the way una mchango mkubwa sana katika mafanikio yake. Ndio. Ilikuwa ni kwamba uliitwa na because alikuwa ameniambia for so long, ameniambia well, let's do a song. Alafu there was a time akanicall akaniambia there's something I want you to listen to, and I feel like vibe yako inaweza lift. Nikaisikia, then I just nikaandika verse haraka, nikaandika nikamtumia tu. So kupatana nyote studio, wasanii wote pamoja? Hapana, mtu kupatana studio. Did you get to listen to the others? But we no, mimi sikusikiza wengine. Oh, you just came in your vibe. Mimi nilituma tu mambo yangu lakini the hook nilikuwa nimesikia. Ulisikia tu hook hiyo? Yes, nilisikia hook na mimi nikatuma mambo yangu. Hii mystery yako sijui unaongea lugha gani? Naomba hebu tuchambulie, maana binafsi nimekuwa nikijiuliza sana huwa anasemaje. You know, it's so funny. You know, the best thing about music is so crazy because sometimes you can just use a melody alafu unapata inamaanisha kitu. So before I sang in Luya, I can't believe sana mwisho anasema I can't believe with my eyes chandolanda lola. So anamaanisha I can't believe with my eyes Kenya naona. Hiyo ni Kiluya? Alafu ndalola I'm goroba like jioni. Ndabora ai nasema. Alafu ikianza vile inaanza unanikuna unanichuna unanituna paka. Kama hiyo tuna ni kama nilikuwa na maanisha nini, ananifanya nalala. Alafu unanibeba. Unanibebaje? Unanibeba paka ya November, like I'll be gone till November. Wow. Kama ikawa television, ni deeper than that, ikwangi tu hivi. Mpaka ya November, unanirunda unanisunda. Kurunda nasikia ni kijaka, si ndio? Hiyo kurunda sunda. Mpaka baadaye. I don't know why I've been lying. I don't know mbona nimekuwa nikidanganya. Nakubali yani. I got to sing but nothing not bala. I got to move with the ball, I'm a baller. I can't believe with my eyes chandola. I'm seeing. Unapata? It's a very complex verse, lakini napenda vile watu walichukulia at surface level na wakapenda melody zake, and that's the best thing and the beautiful thing about music. Sengine unaweza sikia mtu ameimba kitu huko unajua na maanisha hivyo, ulikuwa unashika vingine, but it still makes sense. Kumbe alikuwa anamaanisha kitu kingine. That's the beauty about music, Okay. Watu unaandika nyimbo zako kama Savara. Wewe unaandika mwenyewe ama una songwriter? I write. I sometimes use songwriters. You know, I would like to make something very clear. There's a perception, especially in East Africa, people don't understand the nitty-gritties of music. Na unapata there's a lot of selfishness. Ndio maana unapata muziki wetu hausongi ile mbio sana kama muziki wa West Africa. Mimi naangalia kwamba collaboration ni kitu cha maana sana. Unapata katika collaboration there's a lot of songwriters. Kuna watu ambao ni songwriters peke yake. Hata kuimba hataki, hata kuonekana anywhere. They are part of the industry. And they're very important in the industry. There's producers, there's melody writers. Unajua kuna jamaa anaweza kuja, hata hajaeka words. Ataweka words. Anakuja tu na hama, anasema tu that's very important part of the song. Na kuna melody writers peke yake, kuna wale ni engineers. So when you combine all that, that's when you get a magic of a world hit. Lakini sasa unapata unfortunately tumereiziwa katika society yenye kuna ubinafsi sana. So unapata one person anataka kufanya everything. Na so people glorify that. So the audience have been audience imepushiwa wana glorify kuona mtu mmoja anafanya everything. Sawa, wanaona hiyo ni ustadi. Yet haifai kuwa hivyo, inafaa ushirikiano. Na watu wakishirikiana vitu zina move faster and you create better. So ndo ukiniuliza, when you ask me that question, so nasema mimi I'm so happy that I've traveled all over the world. Nimeona watu wakifanya muziki vitu tofauti, especially big artists. Na mimi nashirikiana sana na watu wengi.
nashirikiana sana. Hata kwa muziki wangu ukiona album yangu, kuna songwriters, kuna producers wengine nilishirikiana nao. Hata me I'm the main producer, ndio I'm the main songwriter. Lakini nilishirikiana na watu wengi, especially young artists. Yes. Ndio maana unaona iko na mafanikio hivyo, ina sound tofauti. Lakini hivi kwamba unapata msanii anafanya album, ngoma zote zina sound the same. That's true. Kwa sababu alienda kwa producer mmoja anafanya, producer mmoja anafanya kila kitu. Nyimbo zina sound the same. So I think over time watu wanaelewa the difference. Lakini mimi napenda hivyo. There's one thing about your music. You usually fuse muziki ya kitambo, muziki ya kileo pia. What's the inspiration behind that? I feel like as a producer a lot. I grew up as a sampler. And I like producers like Kanye West. Watu wanapenda kusample sana. So mimi napenda kusikiza muziki za kitambo alafu napata beauty, because there's nothing new under the sun. There's nothing new na create sign. Vitu zote zimeimbwa. Reggae yote Bob Marley aliimba. Nani amefanya kila kitu? So ni kama tuna recreate tu. So you could recreate. I try as much as possible na nasikiza muziki za kitambo. Alafu zinapata melodies poa poa, alafu naweza kwa kisasa. Hata msikize Burna Boy. Burna Boy ana sample sana. Watu wengi wana sample sana, especially muziki wa Kisii. Kuna vitu vingine vya kale ambavyo vina happen saa hii. So ukisikiza muziki ya kitambo unapata wow, si ina happen saa hii, ama mtu alisema hivyo kwa muziki wake, unapata unachukua unaweka. So mwana muziki wa kitambo ambao unamsikiliza sana wewe ni Mkenya ama general? Yaani kwa playlist yako? Playlist wangu nani, Mbaraka Mwinshehe. Unasikiza Mbaraka Mwinshehe? Ya currently ndio namsikiza. Leo nimehamia mtaa wa 7. Wow. So namsikiza Mbaraka Mwinshehe sasa, hii ndo anajaribu kuandika some Swahili melodies na I'm trying to give my fans some rumba. So namsikiza Mbaraka Mwinshehe ndo nipate pia some inspo. Kuna wasanii wa kileo